Nganggur, nganggur, dua kali nganggur be mabok gua. Bini juga cerewet banget mulutnya kayak petasan keplik. Asal kagak punya duit, udah ngoceh aja kayak koplakan. Lah, emang iya, mana buktinya sekarang? Hidup sampai sekarang susah baik. Lu pengen senang mah sono nikah sama Le Jumbek lo yang punya Facebook. Mana terus mau nikah sono no, sama juragan tanah. Eh, abang make ngelamar. Lah, kagak mau diuruk tanah lo. Nikah sama juragan tanah. Eh, orang lebih syukur ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan.